Yeah, good morning. Mwadzukubanji konse kumene muli. Haiti pasaneko pano update ya dziko la Iran komanso dziko lija la USA, America. Yeah, America sapano leo day number 11. Pamene ndithu naonso akupitirizabe ndithu kuphulitsa ku dziko lija la Iran. Komanso pano the cholinga sopano chabwera mwakiriye sopano kuti nkhani yake kuti akuluakulu ndiyo nkukhuza ndi pa Strait of Hormuz basi palibe sochina chimene tikufuna ife nkhani ndi pa Strait of Hormuz. Yeah, so anapita ndithu aphulitsako komanso zapezekanso kwanena zoti Iran nayonso sopano mwachizolowezi nayonso yati pachati ife sitimayamba munthu komano inu mwakatiphulitsa ifeyo pamene timakhanga tikubwezera ndi moti kuphulitsa kuno kulikonse kumene ma Americans akumaphulitsa Iraninso ndithu ikumabwezera. Apanso ndithu patikunena panopa ndithu ku Jordan kuti matalanga kumeneko ndithu anditumizira. Bwanji ife kuno watishera koma patathawa kubafa atu fini ndikuipanga 10:47 imene ili 9:47 kumeneko am walero tathawa kubafa kuopa kuti kiyama ingatipe zilipyatapyata timasamba ayimwene dzuphulika mmwambamo mumu zoopsa masailina anasiya kalekale kugwira ntchito kumatango dzidzimwa kuti boom phokosolo ndilapa kantunda ndithu pang'ono kumasali patali kwenikweni etu ndeno panopo tangoona kuti apo nyasono dzimasailini zija dziponyaponya mmwambamo dzimadroni za masailini zija, meaning to say akatunduwo ndambiri akubwera. Target yawo ndi city tinayi pafupi ija Ilati. Chifukwa choka pano kafika ku Ilati it's about 15 kilometers. Yeah, 15 or less kilometers. That's the city of Israel, Ilati. Ndi modutsa mwa misero ni munomo. Komanso kuti nafeshe pa target akabaire pa target nkutheka ena mwa misero ndobwera be kuno kuti tipyapyanane nawo. Nditati kudziwitseni. Right, masailini komanso iwonso kulongoswanso zitandizena ali ku Jordan komweko. So nkhani yake ndionena kuti nayonso Iran ndithu ikubwezera komano Trump ndi anzawo Minister of Secretary of War ochera kuti Pete Hegseth bakufana sopa ndalama zina ku Congress kuti awapatse ndi apangire fund nkhondo imeneyi ya Iran. Poyamba paja zikuoneka zoti anthuwa anatinamiza nambala poyamba nkati paonongedwa 8 billion koma iyayi akuti ndithu paonongedwa ndalama zokwana 37.5 billion pa nkhondo ya Iran. Koma iwo apeza chani in return? Apeza kuchani? Upeza kuti ndi zero. Do you have a new estimate about what the war has cost us so far in this, the 5th month of the first year of this war in Iran? Senator, the estimate we have as of today is $37.5 billion. And is the current activity, which we've been told about, the exchange of fire back and forth in Iran, an indication that that number is going to go up in the months ahead? Some of that number captures additional O&M, mill pay, and other that would be anticipated through the fiscal year. So some of that anticipates what costs would be going out in the future as well. Zero ndithu amakutucha pabe chinapeza. So anthu akufunsa mafunso kuti inu mononga ndalama zina ndiye mufuna so 1 matrillion ena ankhondo yakaiti zachani? You understand? So you're essentially saying
You're asking for literally $1.5 trillion for a war that President Trump said he already won. You're asking for $1.5 trillion, unlimited money for bombs, but insufficient money in for the American people, for their health care, their food, their housing, and our farmers, Secretary Rollins, who we have cut SNAP program. We are not funding the losses from emergencies that have happened in blue states, particularly when That's we not had true. frost. That's False. not true. False, you're not funding it. But back to you, Secretary Hegseth. And I would like to You respond to the continue fertilizer and the have gas. your chance, Secretary Hegseth. There's no reason to be rude. You are asking for unlimited money for bombs when people can't feed their families. And I don't know how this administration intends to defend those decisions to the American people. Not unlimited bombs, Senator. I'm asking for the right bombs at the right time to ensure we can deter our adversaries into the future. And that's how this is a Okay, generational but see, investment. Mr. And it was the Secretary previous Hegseth, administration the reason why that didn't people are fund this so department. upset, They the didn't reason fund why it. they are so upset with you and this administration is because the words you have used in the past don't add up. About Iran specifically, you said that we had obliterated, quote unquote, Iran's ability to create nuclear weapons. The president made the same claim. Yet 8 months later, in February of 2026, the president launched an active war claiming Iran was within 2 weeks of having a weapon. So when you say two very different things, the American people don't know who to believe or what to believe. They just know they can't afford their health care, they can't afford their food, they can't afford housing, and our farmers are continuing to suffer. So, which is true? Was it obliterated or wasn't it? What's the status? The nuclear sites under Midnight Hammer were obliterated, but Iranians foolishly continued to attempt to pursue nuclear capabilities, which is why we destroyed their defense industrial base and Okay. so many of the other capabilities let's to take- ensure they can't get to a nuclear weapon. See, we're staying laser focused on the objective, and you're trying to make campaign commercials. Koma atulankhani ena nzeru ndithu anampanikiza Trump pamene ndithu anali akukumana ndi Joseph Aoun, president wa dziko la Lebanon. Anampanikiza Trump kuti akulu inuyo zomukambazi zokhuza ndi pa Strait of Hormuz kuti mwina make muziyesesa chifukwa remember kuti campaign ili pano ndiyongofuna kuti pa Strait of Hormuz pakhale pali open, okay? So anampanikiza kuti nanga Iran mina si kugonja koma ikupitira labe kumenya inuyo muli ndi option ina yanji muli ndi option yanji yoti inu mungachite mupanga chani chifukwa funso likhali imene foti Iran sikupanga back down. Iran sikugonja kuti basi makuti Iran tenena kaidzo kuti inazolowera mavuto inazolowera. So Trump funso limene njalo ndi funso kuti sangakwanise kuyankha, right? Akuyeselela zida sangakwanise kuyankha chifukwa Trump ndi amene akufuna kuti azimitse moto, ndi amene akumabwera kuti basi kumayiuza Pakistan pitani mukauza kuti tipange ma negotiations tikambiranenso apena aona zoti sizikutheka. Ndakumuza kuti tolankhani yayi umve fake news iweyo ifeyo sikuza zimene zikuchitika kuti ndikuseri Iran ikufuna zoti itapanga deal mabodza omwe aja amene akhala kunamati Iran ikufuna kuti Iran ikufuna kupanga deal. Inu madziwa munthu akufuna kupanga deal. So if we left right now, it would take Iran 20, 25 years to rebuild. Okay? And we're not finished at all. Mr. President, there are no signs that Iran is ready to stop fighting. So what is the plan? Is the plan to just keep bombing until they give up? There are no signs. What, do you know something that I don't know? Will they continue to attack our allies and You kill don't know Americans? what the dialogue is behind the scenes, that they want to meet desperately to try and end it because they're getting decimated. You don't get that when you listen to your fake station, but you don't know anything. So talks are you know still something that I possible, don't know? Do you know something I don't know? Well, tell us. I will tell you, they want to desperately meet, and until they're ready to meet in a meaningful way, we have no interest in even. Olenje bwana amene masapota china Trump chabwino. Mmanzo munthu amene akufuna kupanga deal. Mmanzo munthu amene akusalenda amamdziwa bwino zochito zake. Yani ndo simaopa America. Simaopa. Ndipo samaitenga songa kuti like okay dziko loti chibagera. You understand what I mean? Chibagera. Palibe dziko limene la challenge kwa America chikuichallenge kuti
ngati dziko la Iran. You understand? Chabwino. So Israel pankhani imene yapa Strait of Hormuz. Nkhani iyi ndinakambaso kale ndinabeka mumboni poyambirira kuti pa Strait of Hormuz Israel inapo ntchito. Iwo zimene amafuna zosiyana. Amafuna Strait of Hormuz ikakhale kwawo. Angoyika mapayipi imene kucha adutsitse mu Red Sea epite Mediterranean Sea mpaka nakafike mapayipiwo akathere ku madoko aku dziko la Israel. Ndikhala ngati Strait of Hormuz yasamutsa. Ndi pa Strait of Hormuz amene pa ntchito opakhala patatsekedwa. Komanso mwanamveka kumene koko mwanamveka Minister of Finance Minister of Finance wa ku Israel ko nayenso watsimikizaso kuti ifetu issue yathu zapa Strait of Hormuz zinapo ntchito and sitingajoin the campaign yomenya zimene zapo. Yet America inayamba nkhondo iyi chifukwa choti Iran inaphulitsa mashipi a Israel amene ali linked ndi Israel. You understand? Kuti pachasina kugwizana za Israel ndi Israel bwanji kudusa pa You understand? So that Israel mabanga da zimene zija. Israel sikufuna zoti imira ntchito panthu pachaka. Alo pakhala patatsekedwa. Iwo ndi ma alternatives ena. Koma America ndi ena dziko lina ndi dziko lonse lapansi ndi amene angasafare. של הנשיא טראמפ על מצרי הורמוז, צריך לזכור, באיראן יש כרגע אינפלציה של 85%. אני אגיד ככה, כרגע למדינת ישראל אין אינטרס להצטרף למערכה. המצב הנוכחי שבה יש מערכה מתוחמת בין איראן לארצות הברית הוא הנכון והטוב ביותר לנו. צריך לזכור שמטרת העל שלנו במערכה, וזה לאו דווקא משותף עם ארצות הברית, זה לערער, להחליש עד כדי הפלת המשטר. אנחנו לא יודעים להשלים עם קיומו של משטר שחותר להשמדת מדינת ישראל, אומר את זה בקולו ועושה צעדים בדרך לשם. הדרך הטובה ביותר כרגע להביא להפלת המשטר זה כלכלית, פשוט לרסק אותו כלכלית. במובן הזה, המערכה הזאת וחידוש המצור של הנשיא טראמפ על מצרי הורמוז, צריך לזכור באיראן. ולכן המצב הנוכחי הוא טוב לנו, ולנו אין עניין לדחוף את עצמנו פנימה. כן צריך לומר שאנחנו ערוכים, ואפרופו הדיון אתמול, לכל תרחיש, צה"ל דרוך, ואם האיראנים יעשו את הטעות ויירו לעברנו, אז הם כמובן יצטערו על זה ויפגשו תגובה חזקה מאוד, נחושה. So, ma issues amina lipo ndamene wawo. Tambwe, issue ina imene tili nayo pano ndi yankhani khudzana ndi Netanyahu. Amene wawa ku New York City pajameya kumeneko ndi Zohran Mamdani. Ndi adanena kale kuti ngati ICC International Criminal Court inanena kuti Netanyahu amangidwe ndani amangidwe, iye Netanyahu akabwera kusita kwa ine ndimmanga. Ndimmanga fine ndifumu yenze ndamene meneyo a Trump akuti ayitu sangamangidwe, Netanyahu sangamangidwe. Ndetiona kuti zikhale bwanji, koma Zohran Mamdani watsindikaso kuti Netanyahu kwene ndithu kumangidwa ndithu. So guys, thank you so much. Ma update na ndithu tizipatsana be Malawian cameras.